D'abord, je tiens à vous remercier d'être venu recueillir mes premières impressions suite à la proclamation des résultats définitifs par la Cour suprême. Mais avant de répondre à votre question, je pense Cour suprême. Mais avant de répondre à votre question, je pensais à ce jeune musulman qui est tombé sous les balles. Ensuite, j'ai également une pensée pour les blessés qui sont à l'hôpital. Parmi un jeune qui vit entre la vie et la mort. J'ai également une pensée à centaines de jeunes qui sont détenus dans les casernes, mais également aux responsables politiques, notamment mon conseiller spécial, monsieur Mamo, et notre élu de Moroni, monsieur Adé, mais également monsieur Hassan, mon directeur de campagne à Mwingi. Aussi, j'ai une pensée à monsieur Daoudou, le directeur de campagne de monsieur Mourane. Je tiens également à remercier tous les électeurs qui sont exprimés en ma faveur. Et puis pour répondre à votre question, bah, vous savez, comme j'ai toujours affirmé ces derniers jours, que tout le monde le savait, par rapport à ce qui s'est passé le 14 janvier 2024, par rapport aux irrégularités qui ont été constatées, dont nous avons recueilli tous les preuves nécessaires pour prouver à l'opinion nationale et internationale qu'il y a eu des irrégularités notoires sur l'ensemble du territoire. Nous avons suivi les voies légales pour contester les résultats fabriqués, publiés par la CENI de monsieur Idriss. Et c'était de notre devoir en tant que responsable de suivre les voies légales et contester ces résultats. La Cour a choisi une autre voie parce que la Cour n'a pas respecté les procédures, puisque nous avons introduit une requête. Il fallait que la Cour, conformément au texte qui régit les élections dans notre pays, il fallait que la Cour nous convie pour aller défendre nos requêtes. Ça n'a pas été le cas, mais ils ont décidé de délibérer sans qu'on aille défendre nos dossiers. Et puis, la Cour a choisi de satisfaire des besoins d'un groupe et d'une famille, et qu'aujourd'hui, Watukufu waangalizi wahe chaîne libre de Comores, assalamu alaikum. Hama ndeheli mdungao, no ngasi en direct randzi hunu masiwani hunu Comores. Hama ndeheli mdjuwao kaya usiku wa leo unu, usiku ukao uka muhimu halisi wa Comores. Hama ndeheli mzidjuwao, usiku wa leo unu ze résultats zendo notolwa Mtsandzani, pvadzima ne Cour suprême, hama ndeheli mzidjuwao. Ngaridjo ishiliye mwananyasi Irdjo, ika ndasi naye journée ya leo, harumwa omdji mtukufu wa Moroni, mwanama Irdjo. Marahaba mendji, wangalizi wandzani watru ikao ngamridungao ye makati yanu. Donc ya leo, wandru waka ulindiya omtolwa waheze natija oharumwa le baraza la mhalalisho kanuni ha daraja ya juu, ridjo udhukuriya ukaya Cour suprême. Lakini ze natija, ze nataij, yaani, zila résultats zaka ulindiwa zitolwa oharumwa she ikao iho sha mahakama, ngazende na utolwa, lakini huona mbapvi namna pvwekao ye hawa, yakao yenshi mbapvi oharumwa omdji wa Moroni, haudi yenshi hata mpaka ndapvasa ya ukaya hifadhwi, iba ya oharumwa ze ntsanantsa za omdji wa Moroni, ngapvo baadhwi ya mikabala, pvwekao ngwahipvendze mikabala inu, ibalihaniha ye jeshi, yaani ye hifadhwi, kwatsubuliya wandru hupvira wanao. Watukufu waangalizi wahe chaîne libre de Comores, amani, rehema na amani nazimwendeleeni, hama ndeheli mdjuwao. Usiku wa leo unu renge miadi ridje pvanu rimonisheni ze ndrongoo pia, rimonisheni ze enjeux, rifanye ze analyse zahatru kama alada, kuhusu ezi pepea hunu masiwani, kuhusu ze résultats zatolwa leo. Hama ndeheli mdjuwao kamtsi wadjeni hukana nampartage, namtreze cœur, nampartage, namtreze cœur, namuzise masuala hanyu, namcommente, namréagisse, namwabonne, mana ngapvo ndrongoo zindji zidjo kodja pvanu apvasa, surprise zidjo kodja pvanu apvasa, ngaridjo henda ripare hena candidat. Ngaridjo henda hena candidat uliyo hunu masiwani, ikao haka henda harumwa ze tsaguzi zinu, iridjo, ngaridjo wapara, ridjo composer ze standards zao, riwapare, riushiye maoni yahayo. Mdzima ha mdzima. Yedjo répondre, yapvo udjo répondre, yetsidjo répondre, Yapvo, izo nde izo Mwenyezi Mungu yarombia. Sho muhimu ndo ukana objectif ya leo yinu, ngarandzao wandru welewe ze enjeux zahe ze résultats zatolwa leo. Mana ngapvo surprise, ngapvo ndrongoo ikao irjo. Ngapvo. En tout cas, ze résultats zatolwa ne CENI, izo tsi nde zatolwa leo ne Cour suprême, mwanama irjo. Ouais. Ngaridjo neso wanantsi, zi habari zinu, rionishiye zadjiri hunu masiwani. Na mi ne mwanama irjo rika Moroni randzi pvo ntsana, randzi pvo tasi, rangu ila 9h, 9h30, 10h, rika Moroni mi naye. Riono, rende he mindru rangu Moroni hata Itsandra mdjini, irjo. Rimarshe, remezi katre randzi Moroni hata Itsandra mdjini, ngaridjo mwelezani zi habari raziona, ngaridjo mwambiani ndrongoo kao kamdjaziona, kapvatsi wandru wazamba, masidira kaya pvo raziona, ridjo kudja rimwambiani apvasa yinu. Ndrongoo ikao ka, ngaridjo mwambiani irjo mwanama, kao, rishangaya rapvo renda pvahanu tsapvo, mwanama irjo, pvo rakwende mindru. Wa Komori, ngapvo mba pvahanu yapvo, ndo pvahanu ikao l'endroit le plus gardé, le plus sécurisé harumwa Komori, e makati leo na yenu. Ngasina saa 3 na dakika 43 hunu masiwani, o pvahanu yapvo, o pvahanu rapvo rantsi yapvo, barabara bo, mwanama irjo. Sha raka ritsuhamba raha. Ngarihimao randzi, riparse makandida, riwoleze, riwozise masuala yahatru. Wadjo djusa, warambiye, ridje rimonese ne ze natija ka, ezatolwa ne CENI, tsi nde zatolwa ne Cour suprême. Ye surprise nda ipvi, ngapvo wandru waka watolwa. Waka waremwa 4%. Comme 10%. Mengi kwadjafanya. Kartsudjua ze 10%, ila nda hupvi. Est-ce que 10% qui correspond aux ze cinq bureaux de vote? Riono, ya surprise. E mwananyasi Mwinyi Baraka wa Sidi Swalihi, anda hanikwa 4,75, leo adja hanikwa 10%. Comme par magie, finalement, ila caution iredjeziwa. Non, ila caution. Ngudjo nikiwa. Ila caution ya parti RDC iredjeziwa. Naam. Izo, ngaridjo mwenesani enjeux bo wa Komori mwelewe e maana, usiku wa leo unu ngapvo enjeux kao, mwanama irjo, ze enjeux ngizo énorme. E siasa hunu masiwani, ngaridjo mwenesani mwelewe. Sha narende ra handani handani, ripare candidat wa mwando, rimuzise e première réaction yahahe, baada ze habari zinu zitolwa leo ne Cour suprême. Nampartage, bo wa Komori, namtreze j'aime, namtreze ze j'aime, namtreze cœur, msécuriser direct, bo wa Komori. Eka ngapvo problème ya réseau, namtsodo subiri, bapvo nge bugueyo. Heli monao, toujours ngasina ye écran yahatru ri contrôler yo, sha eka nge bugueyo, ridjo pveza ri corriger, ngamdjuao, toujours ye réseau kartsudjua est-ce que ngedjo ko rudi tourner mbapvi, kartsudjua, sho muhimu ndo ukana. Salam alaikum. D'accord, ewa, ngarindao no hutriya en ligne kwezi ngaridjo hano c'est quelques secondes. Wangalizi watukufu, hama de heli mdjuao priorité au direct. Esa riparisa candidat wa mwando, hama de heli mdjuao, ngamdjo ni humprésenter. Handani handani riparisa Docteur Salim Issa Abdillahi. Hama de heli mdjuao, woyi hala harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, woyi médecin, hama de heli mdjuao, woyi mdru djulihaniho harumwa yentsi ya Komori, mana haka urendre service wanantsi wa Komori, rien que ça, en tant que docteur, hadja hatsaulwa ne parti Juwa Élection, na macadre, na mouvement yambwao na Ralawe, Docteur Salim hende no ka candidat, mumwishi ya wanyi, ze habari ya zeleza hotsaho wa Komori, wamnike uaminifu wahahe, ridja mwone zadjiri, ye CENI wanase ze résultats, mwono, sisi she Libre des Comores, rihundro tukufu, rihundro tukufu, rende harumwa bureau, harumwa quartier général he parti Juwa Élection ne mouvement na Ralawe, ikao ngiyo pvanu wazisi, harumwa ye ancien Telma, rende yapvo Docteur Salim hapare ma journaliste wahe dunia, hadja hamba ukana, selon ze PV walo nizo ngwao en tête, ngwao wa mwando, e maana, e ma mandataire wahao, e ma représentant wahao, wawanika ze PV, wazangalia hunu ngwao en tête. Ridja, surprise CENI, wadja wamba nge deuxième, mwisho ezo hamba, usiku wa leo unu hasubiri, e Cour suprême, wadja watowa ze résultats, ngarendao wapvaha, rera mwishiliye, e réaction ya mwando yahahe, harumwa e chaîne Libre des Comores, watukufu. Assalamu alaikum, docteur. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Docteur Salim, hama de heli udjuao, ye Cour suprême, kao nde instance juridique yahe ye ntsi ya Komori, kao nde ya chargé wa itowe ze résultats définitifs, wende na hutowa ze résultats ze natija ukaya, yatrende, nde mhuu wahe daula Azali Assoumani, uka havotewa ha 52%, riwono wewe hudja deuxième, honda haukana plus de 20%, leo hudja hutilwa 11%. Quelle est votre réaction, docteur Salim? Ewa, marahaba mendji. Marahaba mendji ho nikaribisa harumwa isheni tukufu yahanyu. Sheni ikao ngeshilo uno wendji. Au la investigation ikao ngamfanyao. Harumwa ze résultats ikao ndo zalawa. Izo rika uzidjuwa, kapvatsi surprise harumwa iyo, haukaya, yandisa ndrabo, zetso hisa ndrabo. Eka ze ndrongoo zandisa ndrabo, zetso hisa ndrabo. Rika udjuwa ka ze voti, zika urelwa ha taratibu za makri, sha ristahamili, sha ridja rihundru ze natija, zidja za ndrabo, wambia wandru pia ndrabo, rika udjuwa. Yo nde maana ka rikende rikadimia. Na nde conférence de presse raifanya leo, ho ujimlifu wahatru makandida yo ematsanu ya uprésident, no ujimlifu wahe magouverneur wa Ngazidja, wa Mwali wakaya pvo, hapvo warinika iruhusa na Ndzuwani, wa Mwali na Ndzuwani na Simba wa Ngazidja. Ronesa imasikitifu yahatru. Ronesa zidjuhudi ikao ndo rafanya. Rangu ze voti zinu hwandisa hata omwiso wahazo. Ronesa izo rapanga ridje rifanye baada ya ze voti, hapvo raka rika udjuwa ka zile ze résultats namna zidjo ulawa. Yapvo sisi ngasina za hamba ne za ufanya. Dja izo tsi ndrongoo ikao izo zahangu hamiche. Sha ngasina magouverneur, ngasina maraisi. Si rifanya ukaya, ze résultats horoha, ngasina mipango yahatru si maraisi, ndo raka wambo uchaguzi wa uraisi, ndo udja riyatekeleze, haunika nafasi wananyasi wahe magouverneur, enamna wadjipangao, haudunga ze habari zinu, hata ridje rionane wakati utsotoka mwindji, ritsanganye magora, ritiye ezo razumania ndziani. Au pour le moment, kana udwa, sila udwa hamba ka, ngashoka ufanya ndrongoo fulani. Tsi mpaka tsionana na mino wanama, sha ngarudjoka ngasi wa udjailiya, riwane zihaki zahatru, riwaniye zihaki zaho Wakomori, na pvwadzima no Wakomori, hauka izo zahatru, nao hauka wo ndo waritsungua, wo ndo waritsungua, wo ndo watsutsungua, ola yarenga ze voti. Voilà. Docteur Salim, est-ce que ngawe na regret wadjuelezo siku wa leo hau ngwambo no kapvatsi regret, ngawe déterminé? Haizila wananyanyi wahe anti-élection, hama Issoufou Mohamed Boina, ka zinu ndizo wakoziona, udjo nesa namnadje? Mi ngamina haki respecté hena fikira ya hena mndru. Haukaya, wakautsaha ze voti, wanu wasile harumwa ze voti. Wakautsaha wende, ne mndru hakana haki yahe ya udjeleza. Halafu, wao wakana ze réserve zahao, yumkini haka ne zinu zahadja zinu. Sha pvatsu, sirikali shatsongeza. Hauka, emana hapvaha wandru wadjoka ze voti zo tsi za haki. Emana wandru wadjo, apvaha rilo na ndrongoo za hwamba, na pvo renda harumwa ze voti zinu. Shesa djoka karidjenda harumwa ze voti zinu. Azali, hatsodjoka urande na badala. Yapvo kapvatsi karidja djo hamba hata ndrongoo. Donc, yapvo si karitsu regretter. Karitsu regretter hata, ne kinyume, karishukuriao haukaya, hapvaha pvo wakana marche yahao, yatsushinda waswili, she yahatru pvahanu ya waswili, riwaono wadja ha volonté, baada runo muhimu waheze no wo wadja rikubaliana, ritsanganya, randza rende harumwa mwendo mdzima, sha zinu zidja zidjiri. Yapvo, kapvatsi udjo regretter, ndo udjo regretter, nde yafanya ze nayi. Ndo udjo regretter, ndo wambo kabla ye ula ustaarabu muhimu, ndo ula uaminifu muhimu, ula ujinga muhimu. Donc, wo ndo udjo regretter, ndo ustaarabu udjo regretter. Hauka nde yafanya ndrongoo za sulazimu, hauka izo yafanya, ufikiri hauka pvanu Wakomori kwa malaba, ufikiri ka Wakomori kwatsi wa ushinda wa udjiveshelea, ufikiri hauka Komori, maulu, baada wafanya zinu za handani waheze voti. Wadja wafanya réaction spontanée ila, manifestation ila. Raishi hadja hawa, hanga hangamizo wana, hangamize maraya. Sha pvo nadjuwe kapvo, ondoke djalala, au kapvaha, hatsongesa, wala wazee wazindjia, wazee waroha wadje watre amani harumwa masiwa, sha wadja watsambaziwa. Yo ndjo regretter tsena. Ndo ukaya, wakati ile e kampanyi yandisa, rono wandru kaona wazee sa walangwa comité des sages. Comité des sages, wapare ma candidats ili wafanye kazi, ndrongo, kampanyi zende ha maslaha. Sha, e apvaha, karidjawaona. Karidjawaona ila comité des sages, ikao ila conseil des sages, ikao yo nda konsi na sirikali. Halafu hapvasa wazee, manotables wahe Ngazidja, wasana, waparo wananyao, ili wadje hundre islahi, sha e sirikali wamba katsusa maslaha, sababu wazaone ze nvu zahao. Nvu izo kazendese ntsi, sha endesa ontsi ankili, endesa ontsi amani, endesa ontsi mushiliano. Sha eka hapvaha kapvatsi amani, kapvatsi mushiliano, kapvatsi mdwaliano, yapvo entsi ngetso kaenda dje? Opvo yatswenda hale, yatswenda ndo hale. Kafadhali ka hapvasa. Donc, yapvo nasudjuwa ka ngodjo regretter, tôt ou tard ngodjo regretter. Sha hana ono keka, isi ye regret hatru ndapvo kaya, ndapvo yakaya, entsi ngedjo kahangamia karibu ila mndru wa madoi, hendo irenga, hendo kumba ngodjo ikaza pvahanu. Ouais. Docteur Salim, message ya mwiso, surtout, et quelle est la message ya mwiso, ngetsanganyao na inu, et quelle est la prochaine étape? E prochaine étape, e prochaine étape, yo, nahambia ka, ngari envisage, ridje rifanye. Ndasi na ema gouverneur, pvwadzima ne population. Au, izo population wafanya, izo warifanyia. Izo pvatsu zo kaufanya, izo ngazo kauwafanyia. Donc, si ngasina itaratibu yahatru. Est-ce que mndru yaridhulumu, ngatsodjwa humba nafasi? Est-ce que mndru yadhulumu ya Komori, ngatsodjwa humba nafasi? Est-ce que mndru ya uka kasina ndrongo za ufanya, tsono tsoka ya kamize ntsi, ye bahati rilo nayo ndo kaya, beshe o, kwatsina ndrongo za hwamba, sha, ye dunia pia, wamba averti. Wamba averti, leze ndrabo zahe mndru woyi, wamba averti, leze ndrabo zahe ze élections zinu, wamba averti, wamba averti, ne position yahe population ya Komori, yauka, oyu mndru wa rejeter. Donc, yapvo sisi, ngarilindao, eza ufanya, ngaridjo ufanya, nezo karidjo zifanya hafiche, sha ngaridjo zifanya ndasi ne maraya, ngaridjo zifanya ndasi no wababa, no wadzadze, na hena mndru tsoka one diaspora, au ka wao miongoni mwa ma artisans wahe ntsi inu, wao miongoni mwa ma artisans wakao wa soutenir weze mouvement zinu, yapvo ma artisans, diaspora yo, wao wendji, au kaya, ngapvo daula haki, ngapvo wadzadze mwendza irumbi, ngapvo hena mndru ikao utukio, ne yesi ikao ne iliyo, ilo tswangamiza yentsi yahatru. Izo pia, izo entité, wao wandru ikao ngwatsangao harumwa maendeleo yahe ntsi, ngaridjo ka ushwara ndasi nao, ohandza ridje fanya zi actions zahatru, baanda ya usoni horendao. Marahaba. Marahaba, Docteur Salim, marahaba mendji, marahaba, ngarishiliao wananyasi, ngarishukuriao Docteur Salim, marahaba mendji, hama de heli mdjuwao, rikana ndasi na Docteur Salim, ikao hende naweleza emaoni yahahe mwanama Irjo, hata ridjo do hudja, ngodjo djuwa udo eleza mbapvi na mi ne note pvanu, mana ngadjo kwandza riambe ndrongo zindji pvanu, mwanama Irjo. Hama de namna pvo ikao wangalizi mridungao oharumwa e chaîne libre de Comores, emakati ndani wayo. Mwishiya ze rayi, hau emakalima pvo ikao yakatekeleziwa, hau yatekelezwa emakati ya mwiso yanu, ni candidat Docteur Salim. Pvo ikao haka candidat oharumwa zehele zaho o rais omwaha 2024. Hadhukuru baadhwi za makalima pvanu ya ukaya, karina udjo swamihi mndru pvo ikao haridhulumu nvu zahatru zahe Komori. Hauka sontsi pia ngari, ze mbio zahatru ngareno mbio zahe Komori, no wana wahe Juzur Komori wontsi pia. Ruwalio hundani, ruwalio pvondze. Le suala linu bo mngwahipvendza, mndru handze yashinde yarambuwe, mndru handze yashinde yelewe ya ukaya, tsi bahiri mtsaha pvala ya uzise mbapvi, hau ya dhukuru mbapvi, ye prochaine étape yalo nayo, hau yahahe hindri, hadhukuru haundru. Oui, gardez l'écoute, merci. Priorité au direct, mwanama, priorité au direct, watukufu. Hama ndeli ramwambiani ukana ngasina ndrongoo zindji ridjo kumwelezani pvanu, rimunishiyeni zo, sha ngarandzao randzi, ripare makandida, ha mdzima ha mdzima, ili ya donner première réaction yahahe, randzi harumwa Chaîne Libre des Comores, première réaction exclusive, kama heli mwadunga, rishiye mwananyasi Docteur Salim, kao Docteur Salim Issa kao candidat wahe parti Juwa. Apvaha ngaridjo henda no dunga candidat wa pvili, ikao apvasa ngaridjo hushinda no mwishiliya. Oui, voilà, esa riparisa, allô, hamuto à l'antenne. Voilà, esa riparisa e candidat Kiki de la République, oyi président wahe parti Orange, kawe parti Orange, hama ndeli mwaona, parti kao yenda no hundja mtsandzani harumwa zenyi tsaguzi zinu, mwanama irdjo, hama ndeli mwadjuwa, parti Orange, harumwa ize natija zahe e CENI wa classé wa wararu, harumwa zinu tsena wadja wa classé wa wararu, ngaridjo no shiye première réaction, randzi ne candidat Mohamed Daoudou Kiki de la République. Salam alaikum. Alaikum salam. Riwono ze résultats zatolwa ne Cour suprême ho usiku wa leo unu, kandza ridjuwe, quelle est votre première réaction ? Oh, mimi, kabla ya onese réaction yangu, sha hama ndeli nahambia kama mi na beshelea lahe. Ondika wo, masiku ya leo mvua inu wa harumwa ze mabehewa ya kijeshi, ndo timizi madjana walo iho. Sha haswa sa mi na beshelea lahe mwana ikao ngu lapitali nge harumwa hali ndziro. Hadi tsena nele beshelea lahe mwana hatru Muslim. Kawana sibabu ili wapare hami he natija za kweli za uhaki. Welewa. Iyo ndele beshelea la za pvili no sa yekao, kamwadjuwao, dhwamana, wo Daudu, wo Momo, wo Adi, wo Hasani. Sha hula wanene zahe kufikiri, izamba pvo mtsana harumwa conférence de presse, ukaya ye Cour inu wakati wadjo urenga ze anzima zahao, he sens yahe CENI, karina kubali ze résultats izo. Bon, apvo mimi tsina udjuwa wa ba namna nyindro nyindro tsi ndiyo ka ze résultats zila mimi ntsuzi wafiki. Vous y rejetez, vous y rejetez, monsieur le candidat. Bien sûr, parce que ntsudjuwa kama ono sharti wa communiqué sontsi piya si makandida uka ze natija zila, karidja zikubali hata pvahanu. Donc, mwono ya, hele CENI wapvana, leo 16%, aidja irendwa 56%, wakana lastique waka uvura. Abafasira apvo, kabidi kabisa wendjeziwa wazindwa djina, izo zila handaho. Donc, inde mana kaye nyinyi mwono kaye Cour, kwadjatowa hata kartasi. Watsodja pvala, wadja wamba le botsi lahao. Kwadjanike presse. Kwadja amba tano. À part kama ma journaliste na presse, watsu invité, washa kwadjatowa document officiel wanika wandru. Eza, pvanu sisi, izo kadharabieni, sisi risteze sharia zahe ntsi, rifanye recours zatru. Wo kwadja steze procédure, parce que wadjoka waripara, ndarumwe départ, défendre ze recours. Kwadja zifanya. Halafu recours adja urere invitation karende ira citer résultat, résultat ndazi, karidjenda. Ramba karitsuhenda, wontsi. Furonesa ukaya, eze preuves razibeha piya. Zilo wadhwihi, zatsutsatsa. Karidja paro fanya élection mada zinu Komori. Donc, mdru djo zikubali, apvo mdru adjo hamu. Donc, wana hata wo wenyi randzi. Kwatsu zikubali, sha kwatsu subutu uzamba. Ngwazinongonao. Ngwazinongonao. Occasion ya uka. Ouais, ntsudjuwa kama ngwazinongonao, en tout cas, iyo affaire hawa wandru haona, hosha sisi, position yatru ndinu, kanga rejeter no wezo na si, wo, ngamdjo ka amani yufanywa ne maraya. Donc, maraya wadjo renge décision yahao. Ana si madhwamana watru ngasina izo ripangao, rionese, kasi nde namna inu, karina udjo kubali, no ngwa mada zinu, jamais. Wanu udjo kilwa na erreur sha zinu. Non, non, non. Monsieur Kiki de la République, riwono hudénoncer kabisa ukana hata ma avocat wahanyu kwatsatso pora waheze recours wende wa plaider. Hudjonetsa utsantsa we namnadje tsena? Yapvo kapvatsi ndrongoo zindru djina, pvanu, wanu wafanya mazi ntsi ndrongoo rizidjuwao. Ntsi ndrongoo raziyashi zirendesa voti pvanu. Sha ukane fursa ndo adjeleza. Ono. Sha leo tsofanya namna inu, bon. Andike natso kire kuri djena ngo utaji no wandru waili. Ukaya izo andzao ndizo andzao, nongo unao réalité yo eze ndrongoo. Donc, mfikiri, Wakomori, wa unao, dunia wa unao, wanu yaka wandza pulwa sha onde ntsi hatru sha sisi, yo karina udjo zikubali. Mimi, kanga bora djo kwa zikubali sha pide kinani. Ono. Yo Wandru waikele wadja wafanya lasitiki wavuruka 10% au 11% udjao. Yoyo, iza sira base ya hindri. Ngasi ngaridjuwao, mimi ngamdjuwa eze natija nahundra. Tsiwaelewa ze PV pia. Ono. Donc, kawatseda wakantsi wakaura dama, hama wandru wanyisa ndjugu, yo affaire hawo. Sha sisi, no. Namba pvio, karina udjo zikubali. Donc, monsieur, quelle est la prochaine étape ? Ah, prochaine étape, inu ndrongo itsodjoka uziya. Pvanu ngasi harumwa komba koko ya haki, walewa. Tsidjuwa zeka pvanu pvwala wa roho. Ngiapvo karitsodjoka udjarire ntsi bari dje, wandru watola résultat ritsozikubali djao. No? Ngaridjo dunga ze voix pia. Hayini pvanu pvwa mdje ngaridjo ndjia, chef zinu zinu zibadili. Pvapvo zinu uriko zifanya ndrongo za kisharia, rikada pvanu ntsi dju, rikado pvondze, wasaya warilindao, surtout, de communauté internationale, waka watowa ze communiqué zila pia wakaulani ze ndrongo zinu. Inu wakati wadjo uka wambe zindru djina, apvo iyo ngariko kana komba mbili, komba ya wanu walio, na wandru ikao, waka wadjitamka, wadja wadunga ondrapvo. Donc, izo pia pvanu, ngasina étape zindji, ngapvo komba djoka diplomatique, ngapvo djoka juridique, ngapvo djoka he peuple. Sha izo pia si makandida ngaridjo wonana, ridjuwe namna ravancer, parce que ngasi harumwa mwendo mdzima. Rema gouverneur wa Mwali, wa Ndzuwani, na hunu Ngazidja, ngasi makandida swatsanu. Donc, iyo namkena twamani zo kaya, kantsi djari pvatsemi hono. Rambe ngarilindao. Ah, iyo namkeshiri. Est-ce que ngawe déçu ne communauté internationale heli wadjitamka yapvo? Est-ce que ngawe déçu? Ah, ntsi déçu nao, contraire, inu handa. Kabla hale, kabla wa voti, communauté internationale, utsoishia, rirenge acte, rirenge sha wanu wadjitamka amba katsi nde namna iyo. Ono, ntsi ya mwiso yaka udjitamka amba tsi nde ntsi ya Angleterre. Olewa. Donc, mwone majournal ya dunia pia, ba hata pvanu masi ule, mwando wa zonesa. Ono, izo pia, apvo ngarinda, eka ze ntsi zila waka urema ze ndrongo zinu. Wadja waridi waredjedi pvoni wadunga, apvo sa iyo, ndapvo ngaridjoka ukana na combat diplomatique sela rambe katsi nde lilo. Asisi ngaridjo udunga ze voie juridique, ngamdjuwa uka ye tribunal ya Bruxelles yo ngana compétence universelle, harumwa ze ndrongo pia. Wapia ngaridjo wa service, pvanu sisi, heni namna ya ufanya, no, watsendje zo manda nyindru djina pvanu, ngaridjo ifanya. Ngade pvanu amina baka ye date ya le 26 mai, yo date ilo wandru wayelewe ndro. Parce que kabla ngarilinda hata le 26 mai, no. Kasina zo ridjo fanya pvo hari pvanu. Ah. Le 26 mai ho hule hau. Iyo, yo tsi, kana bara, yo tsi hule. Kapvanu wa Komori pvanu wakantsi pvanu hamidji. Sha yo tsi hule. Walewa. Donc, sha, hata ridjoka wasilo ngapvo ndrongo zo fanyiwa. Juridique. Ikao, wandru ngwadjo ushinda wawele warambwe kapvanu sisi. Karitsi harumwa ndrongo za, kabla ndrongo tsa ndrongo za. Ona. Yo, namke makini. Kapvatsi namna ridjo rantsi ndrone na inu no. Monsieur Kiki, est-ce que ngawe na regret one, udjo zonesa usiku wa leo wahe wanantsi wa Komori wahangalo pvanu, hau kutsina, mana ngapvo hama ndeli mdjuwao ngapvo maopoza wamba katswenda harumwa ze voti, ba zinde zidjo djiri, ehe, udjo onesa namnadje, ka ngawe na regret. Mimi ntsina regret hata uparticiper harumwa ze élections zinu. Ukaya ini permettre tsionesa ze fikira zahangu, ne projet hangu, e preuve mono, wanadamu zihu na zihu waamini wavoti. Iyo handani. Eza pvili, e dunia wadjuwa, izo ritsaha harumwa entsi yahatru. Harudi tsena, apvasa radja tsanganya rilo wendji. Iyo tsena ketse, pvatsi regret upande hu. Tsidjuwa ze kawala, wamba kwatsuda harumwa ze voti wo udjuwa dja warangari, harumwa ye mbwana yinu. Ono. Izo ndrabo inge waka wadjana kabula. Kazi yadjo kazipvire namna inu midji mindru djina. Enge, izo wandru waka wakantsi wadja wakaritsanganya pvwadzima, izo kazidjiri elimu. Ono hau, kapvwe sa iyo, wadjo kanuswa wadjo wanangari rike Ndzuwani. Ono, wasa wake Mwali, wasa wake Ngazidja. Sha rika watsanu, ika normal ka e Ngazidja shuniswa ihu. Ne wabaki hunu, mi nende Ndzuwani, kapvadja kara, hashida raparisa mdzima, enda Mwali. Wadjo ka défaillance. Ono. Donc, sha ini pvanu waraka, erishindi riwana. Inge karidja karafanya namna ila, ko rika yadjo zadjo djiri. Watsufi udunga eze image za ndrabo zao. Olewa. Donc, Monsieur Kiki, quel est votre, regret upande huo. E message ya mwiso wa Johannes Sandra, est-ce que ngawe na message wa adresser mhuu wahe daula? Ame message nadjo adresser mhuu wahe daula yo ndzima. Yaredjee la raison. Welewa? Yaelewe. Ukaze ndrongoo zipviri na wandru wahe wa mhadaya. Wamwambia ndrabo. Ono. Zine natija za tula zila za ndrabo. Ono. Ukadja mwambia kweli. Donc, naredjee la raison. Pvanu kapvatsi mndru utsu redjee dingoni harumwa ndrongoo. Wandru wadje wakentsi, wapange ndrongoo za sabuzi, kaizo ndrabo. Situation iliyo kawana ushinda wafanye ndrongoo pvanu, za utia ndrongoo ndzia na maendeleo kaya, pvanu, e développement, yo andza sécurité, na paix na stabilité. Ne paix na stabilité ndiyo nde cerveau ye développement. Ani ze ndrongoo zo mbili ngizo lié. Sha heli zilio kapvana ka stabilité. Kapvana ka paix, kapvana ka sécurité, kapvana ka quiétude harumwa entsi. Yapvo ngodjo ko ndo harumwa mahala ulo problème. Ono. Ngodjo ko harumwa mahala pvoko le, ende ngale za unda wazee walale mana tabu. Wala ngo fikiri ka ngodjo kenda mdjini pvanu, wake salama. Ono. Ngodjo ka u déplacer, yende midjini dje. Ono. Tsi ndrabo. Welewa? Donc, naredjee la raison, naelewe. Ukatsi nde namna inu. Ono, wandru wone cadre nyinu wadjina, ya utsongeza entsi, inu harumwa ze problème zinu. Parce que sisi, karina ukubali, wala karina uredjeza. Wanatsi. Wanu ya hadisi 2019, zo tafauti na za leo. Ule. Wanatsi kwadjuzisao, sababu ndini, e makandida mtsu descendre dans la rue pour wa mtsahe wo haki zahanyu za pacifiquement. Pvanu si makandida rifanye zahatru, ngaridjo fanya zahatru. Haina ndrongoo, ikana wakati wahayo, haina ndrongoo, yaani namna ufanyiwa. Elewana? Donc, pvanu iyo, ikao ya ze voies légales za lazimu. Rambe ngaridjo zirumia ze voies izo pia hata zihise, esa yo, ertia pvanu ngodjo la paix se construit par le peuple. Welewa? Si mimi j'étais candidat pour le peuple. Donc, apva pvasa inu, izo nde ze recours za mwiso. Ewa. Welewa? Ewa. Wo descendre Izo nde ze recours. Donc, yo karidja exclure. Mwana Mohamed. Emi ntsodja fanya bundjilo ntsi na 7000 personnes, 8000 personnes. Ike tsishindi wandru wana para pvapvo no wani voti. Welewa? Wasi wandru wakawanika mapesa, wakawendrini, wandru wakodjula ze tricot zahao. Wenda watabilite. Kaudjamba kana mdjira mbe katsedera na inu. Iwe, sha, iyo ngiyo no wakati wahayo. Welewa, pvanu mouvement juzi la mouvement spontané ikao, pvone sauti kifo, wala wandru wenda watabilite. Watiniya makandida wasaya. Wana katsi nde namna iyo. Amara ngaridja wambia ndrongoo. Sha wakati ridjo uparwa ndo wameka no, tsi nde namna inu. Wongo djo hudja. Keno ka trop tard. Sha nuru niaze uvwa. Trop tard ndo wendji. Namtsuhamba, parce que le temps, c'est très important. Namwelewe. Haina ndrongoo yatsupangwa, yo kende hule. Yo kende hule. Mwoneza juzi la wakala mouvement spontané ya majeunes wakaona utukifu. Wadjashinda waramene kwa mada tawasuli hule. Sha ike la ndrongoo yakaza pangwa na taratibu na enamna zindrongoo rizidjuwao. Welewa? Kabla djo ka pvaro haro, kala ndrongoo zakaza pangwa, kabla djo ka, wadjo ka wapviri namna nyindru wadjina ya manifeste. Ono. Donc, yo, sisi, sha karitsu exclure ze ndrongoo zo hata. Ngaridjo, wandru, ngaridjo ona, ngaridjo utiliser voie légale pia. Et quel est votre dernier message, monsieur Kiki ? Quel est votre dernier message ? E dernier message yangu nda iyo nahambia ukaya, ilazimu waredjee la raison. Welewa? Waredjee la raison parce que kana udjo onesa entsi izo ndrabo, waeshe. Impossible. Kena problème Mwali, kena problème Ndzuwani, problème Ngazidja, midjini pia. Apvo udjo konesa dje. Ono. Déjà utsukana maswende ya ibili mabani yapvo ndzia yapvo ngiyo ndziro. Hari djaka siro amba katsi nde namna inu. Na iyo kena tsokiri dja omekano. Donc, il faut wandru ware vena rumwe. Ni. Ok. Wanu ye fere, utsudo mswafu. Ok. Ok, marahaba mendji, monsieur Kiki. Mimi Bilal. Madere mo loni yodo ka, yo bedua. Welewa. Itsena dere, ni yangu ndo ka nge lazimu wanu wafungwa waliberewa. Leke tsi haki. Leke tsi répondre sharia, taba hanu. Ono. Voilà. Haswa ndo wandru wangu mwamwona Ade na Hasani, na Daudu. Welewa? Anu wandru walo yiwa, walo harumwa eze conteneur quand même. Ok. C'est haki. Ngozi confirmé ka wanga wandru watrilwa harumwa conteneur, ngozi confirmé, monsieur. Ah, izo ndizo nyinyi muhamba, nyinyi watrangazadji, pvanu mi amso, yo swala nyinyi muhamba, mdjo ka wandru arrêté walo yimo. Ok. Maintenant, kartsudjo ka harumwa conteneur, wanga harumwa eza, ekwa tsi harumwa clim. Ok. Yende sure nyindji. Ok. Marahaba mendji, monsieur Kiki de la République, Mohamed Daoud, pvo warikubalia mna wakati woyi ili ufanye première réaction hau harumwa ye Chaîne Libre des Comores. Ok, aho ngarishukuri yao. Asante. Voilà, wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, ngarendao ridjie harumwa le toramo kao ngalipepeo hunu masiwani, hama ndeli mdjuwao mwana Mairjo. Naam. Rende rika Moroni, randzi pvo mtsana, hata pvo 17 heures, ridjuha, rizungula mbapvi, riwono mbapvi ze habari, hata karidjaonda gari, rimarshe, ili riwone ezidjiriyo, ritre matso nuru, rambe, ridje rambe wa Komori, ezipepeo masiwani mwana Mairjo. Naam. Ridja, riwono ezadjiri harumwa e quartier général yahe parti Juwa, mwana Mairjo. Naam. E quartier général yahe parti Juwa, iyo nde bâtiment ikao nde bâtiment le plus sécurisé e makati rilo nayo yanu, mwana Mairjo. Ouais. Tout à fait, harumwa e bâtiment wakati weka urizungulia riwaswili. Hata harumwa wazis, harumwa le djumba la Id Nadham. Pvahanu weka wakaya e makazi ya Telma, makati ya mso yani yaka idjihundra ikiji. Le djumba linu bo wa Komori, lizingiziwa majeshi. Weka ukaridjadjo shinda rihisabu, e wanu majeshi madjana manga. Hau wanu majeshi manga, wazingiza le djumba linu. Na mdru handza yauzise, yapvenuwo mbapvi, za bari hindru harumwa ze kije za huwandru wasaya, zitsona majeshi, e kije ya Docteur Salim yazingizwa ni majeshi. Mwana Ahmed Hassan, ibidi mdru ashinde yelewe mbapvi, epvanu ezazidi hindri, pvwalo kije zirwa djina, zilio harumwa e kapitali Moroni, zatsuzingizwa ni majeshi, sha watsauza inu. Ngapvo suala bidi mdru adjiuzise pvo hari yapvo. Epvanu ntsongeza hindri. Yodi handani. Bahi pvo, pvo rendao, hata riwaswili Tsandraya. Karidjaona majeshi mendji, oharumwa Itsandraya, Itsandraya ngaridjo ya ukaya, e Beit Salam ngiyo yapvo, ye présidence ngiyo yapvo, raisi ngulalo Itsandraya, hata pvo haherangu, kapvatsi la pipe yahe le jeshi, odo pvala limbwa ke jeshi djindji. Lirengwa lende lisécurisé djumba pvo ikao kapvatsi hata wandru. Linu suala la utsesa. Wabidi pvuke le jeshi, yaani ndapvala ha raisi. Pvo djumba dju hahe. Hau ohazini hahe, Beit Salam. Kapvatsi hata. Jeshi, ngo mashashi. Hula pvwatso wandru. Le jeshi lende lihimiswa pvo mwango djuyo. Na mtso garde nyumba iyo. Mwana wa Said Hassan. Ahmed Hassan. Ahmed Hassan. Watukufu, hama lehena namwambia, nunga riparayo makandida, heni mradi donner première réaction, sha ngarido no mweneshani ezadjiri usiku wa leo, hunu Cour suprême. Ya handani, acte 1. Acte 1, henda saa 3, saa 4 wa nusu. Pvwadjiri ndrongoo hunu foyer Auladil Comores, hama ndeli ridjuwao. Riwono notabilité yahe Ngazidja, wadjuha wakaza monano hunu foyer Auladil Comores. Wadjuha wende yapvo. Rika yapvo, Chaîne Libre des Comores rika na mdru yapvo. Sha ha malheureusement, ye mdru yaka yapvo hakana problème technique, zinu zombo za mdru, kadjawahi yashinda yatriya, sha ridji rattraper après. Sha pvo ngarimweleza nayo ezadjiri. Ye madhwamana wanu pvo wahenda yapvo wandjia wakantsi, waili wafanyo umonano hawo, hama ndeheli waka wano se djana. Sha ezadjiri, ndo ukana, ye ngahifadhwi wende yapvo, wende wambiwe ka warohe, ba, hauka kwatsu roha ngwadjo charger watire du gaz de lacrymogène. Wala wababa, ngambishiho ukana, wende wadjuha waroha, watsambaziwa ni hifadhwi. Yo acte 1. Acte 2, bo wa Komori, ridja rinikiwa omvushe zahe ze résultats djo koroha, ngaridjo monesani zo pvanu, rimonesani ze enjeux. Acte 2, ridja ze résultats zanonsewa, rerewa barua yalawa harumwa ye Cour suprême ukana ze résultats ngazendao, sha ngapvo média kao ye média izo kazina hidjwa uhenda yapvo, wapara média kao izo ndizo waona aula, wapare ze média. Sha ze média nkuu kao hunu Komori, hunu masiwani, kao zo ene harumwa ye dunia, kwadjaparwa na ila Cour suprême. Na wo waswime. Iyo ndezadjiri osiku wa leo. Ridja riwono tsena. Ila Cour suprême wende wakaufanya ze, wakotowa ze résultats. Wakotowa ze résultats, kwadjatowa document, wanika ye ma journalistes. Kama le adabu wa Komori, kapvwafanywao ndrongoo dja zila, pvotolwe document inikwe wandru wa référer. Yapvo yeni mndru atsukana téléphone, hau caméra ya enregistrer, mndru kadja koshinda parse ze résultats, mndru hakoshindia, ola muhishimiwa wa Rafiki, izo yakauhamba harumwa ye Cour suprême. Hama nde heli mdjuwao, ze résultats zinu pvo zatolwa, ngarendo rimweneseni yezi tolwa namnadje, hama nde heli mzidjuwao. Ze résultats zitolwa, namna ikao, ze résultats zatolwa ne CENI, tsi nde ze résultats zatolwa ne le baraza kuu la mahakama lambwao Cour suprême. Hama nde heli mdjuwao ye handani. Ye handani rika riwono mheshimiwa Azali Assoumani haka havotewa 62%, leo idjitilwa 57%. Rika riono Mwinyi Baraka nda hatiniwa 4,5%, leo hadja hatiniwa 10% na la poussière. Rika riono, hama nde heli mdjuwao, wadunga yapvo. Ridja Docteur Salim hakana plus ya 20%, 20%. Idja pvanu leo hadja ngena 11%. Ridja riono tsena Burhani Hamidu, hama nde heli mdjuwao, hadja hatinwa leo 10%. Rifanya remarque, bo wa Komori, harumwa ze résultats zinu. Riundru kana Kiki de la République, Mwinyi Baraka, Burhani Hamidu, heni mndru ngena 10%. Sha pvo idjo différer, idjo ka ile mne différence, nde mna virgule, nde idjo ka hau indji, hau ki hambapvi. Sha pvo sisi ronga i premier taux yahe référence nde 10%. Ridja riono tsena entre wandru wao, rawavumbua, na Docteur Salimu, ngapvo nukutwa ya 1%, parce que Docteur Salimu hatiniwa 11. 11. Yapvo ngarirambuwao, ukaya e résultat i changer complètement. Hama nde heli mdjuwao bo wa Komori, ye nombre d'inscrits kaidja changer, ndiyo wiyo. 338 940. She ya changer nde zadunga yapvo. Hama nde heli mdjuwao, ye nombre de votants, 191 297, na pvo hama nde heli mdjuwao, ye yahe ya mwando, ika ntiti, vers autour de 55 000. Ridja tsena rihundru ye taux de participation. Mwishiya, mwishiya izo Kiki de la République yazamba apvaha. Kiki de la République hamba ukana ze voti zinu, ze résultats zinu ziko tolwa ha lastique, yaani, c'est-à-dire. Wo tsi ndami bo wa Komori. Lastique. Wo tsi ndami, yo tsi ndasi, yo tsi Chaîne Libre des Comores, wo Kiki de la République, ancien ministre de l'Intérieur, candidat à l'élection présidentielle en 2024 du 14 janvier dernier. Hazamba harumwa ze mimbari za Chaîne Libre des Comores ukana ze résultats zinu zika utolwa ha lastique. Pvala haonesa pvala, après he lastique ya ukaya hama mdru ufanyo dama. Yaani hatsola pvanu hwenda pvala. Hama nde heli mdjuwao. Hama nde heli mdjuwao, Kiki de la République haonesa ukana, ani tsi lastique bahi sha hama dama, hama nde loka mdru tsoka za. Hapvo, hapvo. Ye taux de participation bo wa Komori, ika 16%. 16%. C'est-à-dire, ntrunda 16, harumwa ntrunda 100, ndo wandru wenda wavota. Yapvo ntrunda 18, ntrunda 84, kwadjaka wenda wavote. 84% kwadjaka wavote. Iyo catastrophique. Iyo, c'est du jamais vu. Ridja leo élastique ivurwa, ndeheli Kiki de la République yambao. Élastique. Yilimbwa. Watso ilinda. Élastique ivurwa. E cour, le baraza kuu la mahakama, hein, e haute juridiction, haute cour de justice ya Comores, la Cour suprême, wende na hutriya ye taux de participation ngiyo hama nde heli mdjuwao 56%. Ani ripasse de 16% à 56%. 16%, 16% à 56%. Yapvo bo wa Komori, iyo ndrongoo ikao ishangaza. Harumwa ze analyse zahatru za Institut de Recherche et de Sciences Politiques, ironeso ukana ishangaza mbapvi, mana ye taux de participation heli yakaya 16% heya 56. Wanu ngwadjuzisao, inu ila handa hu. Est-ce que ngapvo voti zadja za rajoutewa? Sha ridjirendre compte rihundru ngapvo makuyesi ya annulewa. Ani ngapvo voix za annulewa. Sha hama ndeli ramwambiyani, ze détails izo karidjashinda razi capter. Maana ye document karidjanikiwa, sha itso nditolwa d'une manière globale ukana parti ya midji ya vumbulwa, ze mahala iho, e makesi ya annulewa. Yapvo kaya annulewa, bien sûr, wandru, zo change. Ndeli relewa ukana apvo rangu ya annulewa, ze ndrongoo zo change, ze résultat izo, zo change. Sha ridja ridjihundru bo wa Komori. Rihundru ukana ngasina suffrage exprimé valable, ngiyo 174 582. Yapvo, hunu harumwa ye présidentielle, hama ndeli raka rahamba, surtout, ye présidentielle, irikana suffrage yakaya à peu près 55 et quelques, hunu idja, i change, apvo, de double, idje double. Parce que 174 000 quand même, yo iheya, yani, yapvo ngiyo double yahe, e 55, à peu près, e 55 ya annoncéwa ne CENI. Omuhimu ndo ukana, ye Cour suprême, watowa ze natija leo ukana, Azali Assoumani havotewa ha 57,2%, 57%. Yapvo ila 62 ya annoncéwa, ipvunguza ze nukutwa, à peu près, tsa yo isihi, yo ngaridjo hamba à peu près, watowa nukutwa ntsanu, ani wanona nukutwa watsanu. Donc, isihi. Karitsudjuwa, est-ce que yo idja ukaya pvwanulwa makesi, hau pvwanulewa voix, almuradi ndo ukana, ye Cour suprême, ndeheli wa décider, ndeheli watowa ze résultat, makati rilo na yenu. Rimwambiyani ukana, entre Mwinyi Baraka, Burhani Hamidou, Kiki de la République, ye taux, ye pourcentage hawo, presque la même chose que 10%, sha ya changer de virgule. Eka mdru angalia bo wa Komori, zinu rimwambiyani zo, ukana, ngapvo scénario ndraru. Ngapvo scénario ndraru, ya mwando, ye Cour suprême ngwa confirmer yo ngwandzima, ye régime ngwadjo assumer, warenge ze responsabilités zahawo. Rimwambiyani scénario ya pvili, ye Cour ngwadjo annuler ze voti, ha zila irrégularités zahenda, na zila magui zaoneha, ne dunia kamili, ne ze vidéo ikao zirengwa no wandru waka harumwa ze bureau de vote, wo tsi ndasi, uko wazitowa, wandru waziono, rione mndru ya balale kaanga na ne mairie Mfomboni, Mouhamadou Ben Abdallah. Le posho la tso zimba. Zila bilite. Kao yeye, Mouhamadou Ben Abdallah, haparwa na France 24, ha confirme ukana, c'est vrai, tsikana bulletin kao, tsikandza nizitiye, mwisha nyinyi wanyi, mwisha bo wa Komori. Ridja e scénario ya raru, ndo ukaya e Cour suprême wa demande décompte des voix harumwa certains secteurs, au wandru ndo wambe na rawaze, ili ritole toramo. Sha rika ronesa bo wa Komori ukana, na rawaze ika difficile, mana idjo twaramo djindji rahana lakaya, karondo kwatsudjuwa makesi yakarengwa harumwa région ya Nyumakele, par quelques villes za Anjouan, zarengwa 14, 13 heures, 14 heures, wandru kwatsudjuwa la ene ndahupvi, kwatsudjuwa pvilo ndahupvi. Nde mana ukana rambo ukana, sisi harumwa ye analyse yahatru ronesa ukana, hohenda, wandru nde wawaze, iyo idjo kana twaramo dziro, tsena. Yidja, hama ndeheli zahadja, usiku wa leo unu, c'est ça, yidja, ngwandzima, 57 au lieu de 62, ye ngwandzima, e taux de participation, iheya, iheya ngiyo 57, ngiyo, oui, oui, ngiyo 56 au lieu de 16%. Apvo nyi wa Komori, nyinyi nganyi ankili raha nasi, ngamwelewao, raha nasi, sisi. Ahmed Hassan. Oui, mwana marengo mrongo. Ngapvo candidat tsumvumbua apvo. Ngaridjo, ngapvo candidat tsumvumbua, shao. Tsumvumbua. Wandru, yeba kwatsudjuzi sevanza barua tsuvumbue candidat woyi. Endelea. Na mwangalizi, wandzani watru hama de namna pvo ikao mshindi mdungu mbapvi, baadhwi ya makandida wadjitamka. Ngwaonesao ze rai zahao, na huonesa ya ukaya kwana udjo pva nafasi. Suala hama ndeli, he namna pvo ikao ze voti nde zapvira, he namna pvo ikao owa Komoro ndo wahenda harumwa emsutu wa voti wandru wahao, kwana udjo pvatsa mihono, na wo hama Docteur Salim haonesa ndro ya ukaya, ngarilindao si makandida ritsanganyihe ne magouverneur, ne marainya, nge rifanye ezidjo kaudjiri, hau nge rambe izo rabidi rizifanye, nge rirende eza ladhimu, mwanama. Sha tsi bahi, harumwa kandida Mohamed Daoud Kiki, haonesa ndro ya ukaya, harumwa ye déclaration ifanya, tsi ndapva harumwa déclaration ifanya, uka ngiyo harumwa chaîne libre. Haonesa ndro ya ukaya, le 26, yahe investiture. Haina mndru yavotiwa harumwa le bavu ngudjo ka rais. Ngudjo ka rais. Pvaya hata haonesa ka, mamdjo ka rais Moroni, hauka tsivotiwa, nike rais Dahubini. Dzanlatsidje. Dzanlatsidje ka tsivotiwa, haongelewa, haonesa ndro rais Azali ngudjo ka rais Mtsudje, namna pvo ikao mndru ngudjuziso. Mana haonesa ndro ya uka, si makandida heni mndru havoto hao, ngudjo ka rais pvahe. Le 26, mwanama. Oui, hama ndeli déclaration ndro. Wewe, mwanama, wananyasi wa Komori, kauka mdudungao harumwa ze ntsa na ntsa zahe dunia, ngami pvanu nde mwanama Irdjo, hama ndeli mdjuwao, rili rimunishieni ezilio hunu masiwani leo, rimunikeni ze résultats, rimuoneseni ze surprise, ili rifanye ze analyse zahatru. Kiki de la République hazamba, hamba ukana le 26, ngapvadjo kaya investiture zindji. Mumwishiya nyinyi wanyu. Pvanu mana wakati mndru ngondo hatsehe, pvanu tsuka mndru hadjo handza ya mnyaka ni respect, sha nde ze ndrongo wizo bo wa Komori. Hama ndeli mdjuwao. Kiki de la République hazamba hamba ukana ngapvadjo ka investiture zindji, e maana apvo heni mndru tsodjo kana investiture, udjo fanya investiture, yuho yavotewa. Hadi tsena hazamba pvanu, mwishiya wanyu hazamba pvanu. Hamba ukana, hapveha message, harumwa mhuu wahe daula Azali Assoumani, hamba ukana keradhi ya shanji, ba wananya wamwamba ndrabo, wandru wamwanture wamwamba ndrabo, nge bidiyo ya kubali ya paro wananya, wadje wakentsi wahundre shawiri ya entsi, itsikele rangu 2019 hata na leo, ba nguono, ema investisseur, wo ngwandzao stabilité politique, ngwandzao stabilité juridique, ngwandzao stabilité sociale, ili wabaleze mali zahao, wadje watome masiwani, waunde ye Komori. Mwishiya Docteur Salim. Docteur Salim, hende nonesa emaoni yahahe, haonesa hukana yeye ngena regret ha ze ndrongo heli zipvirao, sha ndo kana ye combat yahahe nge continuer, opvahanu ya continuer ngedjo henda, na he ngudjo kantsi ndeno wananya, wahundre shawiri, hene namna wadjo kubali ye combat. Hama ndeli mdjuwao ramwambiyani. Emakati rilo nayo yanu, ye situation ngiyo tendue, ngiyo difficile, rika Moroni mi na Irdjo, rika hudja pvanu, il est 19 heures à peu près, 19 heures passées, ridja pvanu bo wa Komori, ridje pvanu rimunishieni. Ye Moroni zidjiro hindri bo wa Komori. Rangu saya, rangu 4 heures. Randzi 16 heures. Oui, 4 heures. Saya, shiko kwa mndru adjwamba saya, saa 10. Rangu saa 10 bo wa Komori. Ye Moroni hibu. Heni mndru hatrawa. Wandru wapashe magari watrawa. Ye mvua ikahenda ika indji. Rika karibu ne Cour suprême. Karidjabuliwa sisi, karidjaparwa harumwa Cour suprême, hama ndeli mdjuwao, karidjabulwa randa iyo. Emajeshi, wa harumwa ze carrefour stratégique. Hola pvanu Gare du Nord. Hudja rond-point ya Salim Mahmoud. Hudja rond-point ya kule. Hudja harumwa mdji wa Moroni. Magari, pick-up, makatikati. Emajeshi ngo yapvo, ngwa circuler yo, ya harumwa ye amani. Tsi ndeliyo? Naam. Ngwa circuler yo ili hoti amani. Kapvatsi mndru yakodisa Moroni, bo wa Komori, à partir ya 16 heures. Hata idjo kiri ke pvala 15 heures, she mvua pvo yaka indji, ye mvua pvo yaka indji bo wa Komori, o wanantsi kwadjashinda, karidjashinda razungula tsa ila raona, sho pvanu rakaya, rikauona e situation. Hama ndeheli ramwambiani, e kesi, nampartage, nampartage ha windji bo wa Komori, namtreze cœur, namtreze cœur, namtreze j'aime, ili msécuriser direct, ba ngono, mdzadze wa réseau ngondo no signalewa, namtreze cœur, namtreze cœur, ba ngapvo ndrongoo rimwambiao na pva. Iyo révélation yahatru. Sisi rikaenda he mindru, ritraverse, rikaenda he mindru, ndami ne mwanama Irjo, karidjahundra gari, rikaenda he mindru rifanye spray, rizungulie, rione, rione, ridje runde ndrongoo rimwambieni, kanodja runamba ripara mramba, ranamba mnyanyo kana, ari, ari, sisi wasi rishuhudi. Moroni, wandru wahibu, ye magari ya rentre haraka, ye boulevard, yala randzi Volovolo, ya mbaliya pvala, randzi pvala Volo, Comores Telecom, ya mbaliya pvala yadja hata Gare du Nord. Kapvatsi gari la kopvira yapvo dja hunu Gare du Nord. Ye magari yala hunu yako siswa Zambwani, yako siswa Parambwani. Vers Alliance. Tsi ndeliyo? Ouais, vers magari. Alliance. Sha ye partie ila udja hunu Gare du Nord, kapvatsi gari la kopvira, ye magari yazilwa, ye majeshi waziya, ze ko stratégique, hola pvanu rond-point ya Misamihuli, rond-point ya Salim Amudu, uheya kule, ika isécurisewa, hata ze entrées, par exemple, harumwa ambassade ya Chine, ndo la kuru, yani, ze entrées zo ndo kuru tsena, ika isécurisé. Zila zibalwa pia. Zibalwa pia, ika isécurisewa. Jusqu'à maintenant. Voilà. Wanantsi, karitsudjua, e maudu pvo tasi, wandru kwadjo kodjuha, wende hazini, e maudu pvo tasi, ezidjo kodjiri ndo wandru wadjo kawahara, e situation ngedjo ka tendue, eni mndru kudjo kolinda randzi apare mwananya, ya muzise météo, ngende hazini, si karitsudjua, ndo kana sisi redjuha maudu, ngaridjo henda Moroni, rende radjuwe, rizungulie, rione situation heli iliyo. Sha ndo kana, e situation iliyo leo, e situation wandru watawa, wandru wandja mondani, mbeza wandru mndru ako hindrini, yako zungula, wo mndru yakana na wana hindrini, mndru ya rentré, hau mndru, sha almuradi, Moroni, o pvanu rizambo pvanu, o pvanu rizambo pvanu, sisi rikodja pvanu laensha, e ndrongoo ketsi nyangu, e ndrongoo, e polisi ne armée, ngo yapvo ngwazunguliao, no tourner, no zungulia, no zungulia. Nuzungulia wowo, ngwandzo wendesa uka wowo, ngwendesa wangalize habari zende hau amani, bese mba tsodjo tamu harubata. Ridja rikariparo, pvanu rakaya. Ridja rikariparo, aritimiwa. Caltex, ça chauffe. Sha, ripara mndru, harambiyo kana, kadjaona ndrongoo, kadjaona ndrongoo bo wa Komori, nde mana uka sisi riho mondja linyi, ili risane, rione, e situation yinu, nyi ndo wanantsi wa Komori ka nganyi haki mdjuwe, ezidjiriyo, harumwa entsi yahanyu, hunu masiwani. Nde mana usiku wa leo ndrakohandza, djeri mweneseni ze enjeux zahusu ye Cour suprême. Ze résultats pvo zatolwa. Rimwambia nukana, Mwinyi Baraka, finalement, Mwinyi Baraka, hanikiwe caution, mana handani, hama, sisi ngarimwambia ni ndro, pvanu inu analyse ko ngarenesao kaya, harumwa parti politique, mwanama Irjo, kakadja shinda dépasser 5%, iyo e parti, yapvo yo shinda yo neho ka ngiyo faible, ngiyo na udziro, mana pvo hata ila caution, haina parti nge dépasser yo, hata ridjo hudja ndrongoo zahusu ujimlisha toujours ze parti politique, zinu wanantsi kao ngwadjifinancer yo, ngwafinancer ze parti, yapvo kawenda harumwa nyi tsaguzi, wahandza wasane, wahundre 5% d'abord, parce que c'est l'honneur, c'est l'honneur, ke mndru a dépasser 5%, ensuite, ke mndru a dépasser 5%, amndru ngena droit rembourser wa ze dépenses yafanya, yo ka mali yada harumwa ze ntsi, zo henda, rika riwono handani kana, Mwinyi Baraka hakapunisiwa, haremwa punition, bana, henda hata hatoremwa 4%, ili ze habari, ze dépenses za parti, itsohenda, hama ndiri ramwambia nukana, iyo tsuka pvo, ngaramba ukana, mapesa, non, non, iyo tsi ndrongoo zahusu mapesa, sio ndrongoo zahusu enjeu, na mkontso wa politique, c'est normal, en tant que ngari analyser, harumwa ze situation izo, pvatsu rione analyse, harumwa angle iyo kana, finalement, ila 5, ila 4%, iheziwa 10% mwanama Irjo. Mndru handza yarambuwe mbapvi, oharumwa ezadjiri harumwa Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka tsi mengoni mwe makandida wafanya recours. Hakana kati. Mwinyi Baraka kadjafanya hata mba recours itsoka yontsi, baada ya ndo mlao kidharura wahe shikao sha CENI. E makandida wananyawo, waka hwenda mbiyo wafanye recours, hauka kwadjadjibiwa na zila nataidji, na yanda zila nukta wanikiwazo. Mwinyi Baraka kadjafanya recours. Leo inu, ye mahakama ya juu, watowa kirasmi zila natija, yaani nda zila nyitsaguzi wazirakimisha. Mwinyi Baraka hundru 10%. Mndru ngudjuziso. Kadjafanya recours, ahundre 10. Ye 10 yo augmenté dje? Mwanama Ahmed Hassan. Hama ndeheli mdjuwa ili weleze mbapvi. Hama ndeheli mdjuwa wandru washinde wapvembe. Hama ndeheli mdjuwa wabwa Komori. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, hazamba ndro, haka déterminé, hakana cohérence. Yinu nde yambwao cohérence d'esprit. Mana haoneso ukana, hende harumwa ze voti, yende yahundre shwabaha, yatsirentsi boulevard, yahe muhade ula Azali Assoumani harenge, pvatsina uka hende hasana, yaonese ze mbwana. Iyo nde linyi ikao wananya wandru wadjina, wende na undjia harumwa le kangala he linyi inu. Hama ndo wananya Docteur Salim, mumwishe zo amba pvanu, hama ndo wananya Kiki de la République, hama ndo wananya Burhani Hamidou, no wadunga yapvo, wende unonese na Abdou Soefo, wende unonese ukana. Sisi ngarendao, na Maître Mzimba, na Razida, no wandru pia. Ngarendao, rende ronde shwabaha, ngarendao, rende ratsahe shwabaha, ili ritowe régime inu, ha voie ya voti. Eza pvili, woneso ukana, iyo ndedjo ritsongeza, rioneso uka ribwa, riwana, sha tsi ndo tso ukana, ridja, rirantsi, ramba, rizimbise ze voti, rizimbize, Azali Assoumani nda djunde nda yaeshe, yarudi yarenge. Iyo nde ila argument ka wanu wako irumia. Yidja wa Komori. Ye Mwinyi Baraka hazamba ndo ka ngudjo kaka pvo sharia shitsorumilwa, shitsorustehilwa. Sha, ngapvo wakati, ngaridjo wona e réalité. Wananya wanu wa opposition. Youssouf Mohamed Boina, wahe deuxième école. Youssouf Mohamed Boina, woneso ukana, eka mwende, ngamdjo udjitsa, ba Azali, ba e régime, e sharia shinu kwano stehi yapvo isa wafanya, warenge. Hama ndeheli mdjuwao, ezadjiri, mziono, mzidungu ana kwa ana, wadhihi, hezadjiri. Mwinyi Baraka hadja pvanu, harumwa ze recours. Ze résultats zatolwa ne CENI, hadja harumwa ze recours, hamba katsufanya recours. Hahuziswa za bari linu tsufanya recours, hamba ukana, nefanya recours, tsinofanya recours, ba ngamwonao e sharia, heli shendao, yapvo mimi ngamfukani cohérence ukana, we sharia, wala ndo wandru wahe régime, Rafiki, hanomewa, na apvo, Maître Armia, hakaya apvo, bwa Komori, hadja hashanjewa à la dernière minute, apvo ngoneso ukana, yapvo e cour, iyo nge téléguidé wao. Hadja kadjafanya ye recours. Sha yidja harumwa ze résultats, hadja nikwa 10%. Ye 10% bwa Komori inu ilanda hupvi. Ye 10% inu, na reli na mwambiani ukana, ye 5%, ye 4% Mwinyi Baraka kabikiwa, ila ikana équivalent ya 2500 voix, ikana équivalent ya mdji mdzima walo na cinq bureaux de vote, ndo mdji wa Ntsudjini. Yapvo ngiyo hama Mwinyi Baraka havotewa ne mdji mdzima, ndo mdji wa Ntsudjini. Yapvo apvaha, wadja heya 10%, yapvo apvaha iyo, ngiyo na équivalent ya midji mili, hau midji miraru, parce que, hama ndeheli namwambiani uka ze détails heli zahadja, hama ndeheli mdjuwao, mwanama Irdjo. Naam. Ze détails heli zahadja, hama ndeheli mwonao, Mwinyi Baraka hanikiwa 17 497 voix, soit 10%. Docteur Salim hanikiwa 19 325 voix, soit 11%. Azali Assoumani hanikiwa 99 541 voix, soit 57%. Mohamed Daoud Kiki hanikiwa 17 854 voix, soit 10,23%. Bourhane Hamidou hanikiwa 17 569, soit 10,6%. Eka hudjo angalia, naam, zila voix zaka zanikiwa Bourhane Hamidou, yambo havotewa ha 2500, ani zendjeza zindji swafi. Zendjeza zindji swafi, mana ngiyo 17 000, Ila zakana, zanikiwa Mwinyi Baraka, yakaya hakana 2500, moins de 3000, zidja ngizo 17000, zila zaka zanikiwa Hamadi heli zaka zaonesewa tsena, za Burhani, la même chose. Wakati rirenge exemple ya ho mdji wa mtukufu wa Mbeni, ka Burhani Hamidu henda havotewa iho, harumwa ze sept bureaux de vote za ho mdji wa Mbeni, Burhani Hamidu haka havotewa ha ze bureaux ndraru hadja premier. Ze bureaux ndraru hadja premier, haka hahundru hadja premier harumwa mdji wa Mbeni. Izo rimwelezani. Sha izo rakohandza reshelezize. Ndo ukana, ye Cour suprême, heli watowa ze natija zinu, karidja hundra ze détails. Ranikwa ze détails, Hamadi heli ramwambia nuka, kamalada, hena institution ko ngwatowa résultat, wokana document officiel, wanike ma journaliste, wanike presse internationale, ili wadjodjuwa ze heli zadjiri, wandru wadjuwa ze commenter, wandru wadjuwa waone ze enjeux. Wandru wakaya pvo, warambia uka kwadjanikwa document, sha heni mndru akodjerenga mba noti, ha? Ili yapvehe iho yabidi yende ya publier harumwa journal, harumwa ye média hayi. Hamadi heli mdjuwao, wandru wakana telefoni, ngapvo wa enregistré, mndru yadjende yakentsi après, yeshiliye ndro, ili yarenge ze ndrongoo ya publier. Sho muhimu ndo ukana, ze enjeux, Hamadi heli raka ramwambiani, ye gwa idja ndzima, ye régime, ye Cour suprême, i confirme régime inu ka ngebakiyo, 57%, Hamadi heli ramwambiani uka, heli ramwambiani ukana, ikawa confirmé wangu, wadjorenga ze responsabilités zawo, ze responsabilités zirengwa. Ye armée wasihi harumwa ze coins, harumwa mdji hayi capitale, ili watriye ye sécurité, watsike mndru djodisa uzi. Voilà, watsike mndru djodisa uzi. E makati rilo nayo yanu, karitsudjuwa, karitsudjuwa ndrongoo zidjiriyo mana ngasi pvanu. Eka mndru nge mahala, ngena information, ngudjodjuwa ripare pvanu, hau yaritiniye numéro pvanu, rimpare, yarambiye situation ililiyo. Sha ndo tsokana, hunu Moroni, ye situation, kapvadjaka pare ya balwa, kapvadjaka wandru wadzuba upareni, she armée wandjiya ho mahala piya, wa sécuriser, partie magari kayadjako djopvira, hata djeri rohe Moroni. Sha information muhimu nimnikao pvanu masihu. Ndo ukana, e quartier général ya parti Juwa, ancien Telma, le bâtiment ya idina dhwamu, kaungi pvanu wazisi, c'est le bâtiment le plus sécurisé harumwa entsi ya Komori makati harumwa bebana. Ripviri yapvo he mindru, majeshi wandjiya harumwa ze pare. Gari pick-up ladjaza majeshi, lenda lahima pvo mwangoni, harumwa e bâtiment he quartier général. Izo mimi tsiziono, ndami ne mwana ma irdjo, riziono he matso, karidjadjo djuwa rifilme, hau ritere photo, wa muhimu ndo ukana, ripviri yapvo, rizirenge he wadhwihi, rizidje, rimwambiyeni, ukaya ye quartier général yahe parti Juwa, ya Docteur Salim, ngiyo protégé, e majeshi, wa harumwa ze pare, ngo yapvo, eka mndru hapviri yapvo hawaona pvaha, ngudjodjuwa yarambiye pvanu, eka mndru hapviri yapvo kwatsi yapvo wenezao, yapvo izo ndezadjiri apvaha inu e makati rilo nayo yanu bo wa Komori. Izo ndeze habari zahadja rakahandza ridje rimonisheni zo bo wa Komori, ye siasa heli pepeyao hunu masiwani, ukana ça y est, ye gwa yende no confirmewa, ye gwa ngiyo ndzima, na mono heli ye situation yakaya, ze situation zatrilwa, wanantsi wa Komori, wa heli wakaudjitamka, usiku wa leo inu, kapvatsi ndziya disa, kapvatsi mndru yandisa, heni mndru yakana moyen de transport, haraka, haredjeyo pvwa Simbi, heni mndru kao hakana ye makazi yahe Moroni, haredjeyi, hende hodahoni hahe, yabaki. Izo ndeziliyo hunu masiwani, enge yapvo bo mwanama Irdjo, izo ndeziliyo hunu masiwani. Mwanama Irdjo, wakati rakohenda pvala, waona ye majeshi pvala harumwa ye quartier général he parti Juwa. Wewe ufikiri ndri mwanama Irdjo? Mimi tsika udjuzisa. Kaza micro, ngedjo ringana. Tsokaza ndzima wewe. Ok. Wakati renda wo pvala kidji yahe janibu ya siasa ya Juwa ya Docteur Salim. Bahi pvo naona ye hifadhwi pvala, mi ngamdjuziso. Eza zidi hindri. Le djumba linu la circulé. Ye ba ngapvo wandru moni hunu wandzo wafanye hila. Ngapvo wandru wadjo kola iho wadje wadjuwe QG. Wadje pvanu QG. Mndru ngudjuziso. Hauka ye majeshi watsambaliana harumwa ze ntsanantsa za humdjo izo Moroni. Esha bese pvalo wendji hawo, watsoenda mbilo na muhime pvanu. Na mgarde le djumba linu. Sheleka pvwadandza pvwadje wandru pvanu. Yo nde namna pvwekao, ndo mndru yaona, ndo namna pvwekao, ndo mndru yahisabu, ndo namna pvwekao, ndo mndru yashinde yapvembe ya bo Mngu ahipvendza. E namna pvwekao le djumba lilo, nde lazingiziwa ni majeshi, pvwekao ndjadjo shinda no hisabu wandru wangapvi, karidjadjo shinda ri takriban, karidjadjo wadjaza takriban ya magari mararu, no? Ntsoshele. Ayi, magari ngeyo mendji yazunguliao. Oui. Sha pvo parti djuwa, bwabwa la gari lilo yapvo, ladjaza wandru. Nganyi wendji mndru demande yo, mndru uzisao, ye 40% yondjeza harumwa ye taux de participation yila ndahu. Rimwambia nukana. Karidjanikiwa détail. Karidjanikiwa détail, normalement, ye Cour suprême, wabidi watowe hindru yambwao décision. Hein? Ouais. Ye décision yahawo yarengwa, ibidi rinikiwayo. Yoyo ka indji. Tsi nde heli yo? Ouais. Yoyo rédigéwa ha windji, yo ka harumwa papier zindji. Yo ibidi rinikiwayo. Ridje rikentsi pvanu. Rimtadja rimoni ze document iyo. Ye décision yahe Cour suprême, ne ze motifs, ne ze ndrongoo pia, wenese. Sho muhimu ndo kana. Ze recours, ze recours zafanyiwa, zivrizwa harumwa poubelle. Zitsorengwa harumwa poubelle, zivrizwa. Za barindi ni ramba heli yo bwa Komori. Ndo kana, eka hufanya recours, pvo kaya hindru ambao plaidoyer. Pvo kaya hindru ambao gombaliana, ni wandru wadja gombaliane, ndo ne ma juge, ndo ne mavocat wahe défense, ne partie adverse. Naam. Mwisha ndo mbabandrano. Ndo mbabandrano. Ani ndo wandru wababandriane, c'est ça. Naam. Sha ye, mwisha kiki de la République, hazamba pvanu kana, ari, izo kazidjadjiri. Kwadjaparwa. Kwadjaparwa. Yapvo ye, yapvo tafsiri yapvo ka kwadjaparwa, kapvatsi avocat yende ya plaider, kapvatsi avocat yende ya babandriane, yapvo. Sisi harumwa Institut de Recherche ya Sciences Politiques, ya Chambre Libre de Comores, karitsi ngore mkapvo, zirengwa ziantswa côté. Nde namna iyo. Zirengwa zivrizwa poubelle. Watsina hata doute. Watsina hata doute. Ye sharia, rimwambiani pvanu. Rimwambiani harumwa sharia. Ngasina wandru, ma docteur, kao, sont diplômés en doctorat, en droit public, en droit privé. Ngasina su wapara pvanu wamwelezani ze enjeux mziono. Waeleza pvanu, eka zabidi zikaya. Eka kweli, ye Cour suprême, ye sharia ngashistehilwao, ibidi ze voti zeni zanilewa. Kapvatsi B, kapvatsi A, kapvatsi B. Kapvatsi A, kapvatsi B. Ibidi ze voti zanilewa. Za barindi ni, e maana, zantasheha d'une manière globale. C'est-à-dire que, ye taux de participation ya annoncé wa tsi ndiyo, 60% ho mtsana, usiku wa ze résultats 15, 16%, yo mba intéressant ani. Ketsatsoka, même pas la moitié. Et du coup, yapvo nge nusoka apvo, wapviri irrégularité, wapviri mseto. Iyo d'une manière globale. Hadi tsena wandru, ye nombre de votants, wahe île de Ngazidja, wahadja, wavoti, wika wendji, de double yahe nombre de votants, yahe présidentielle na apvo, riono kana, hena wandru wa île, wandru wavote, itsoko bidi, wandru wavote Ngazidja, Mwali, Ndzuwani ya deson, itsanganyiwa, ike équivalent yahe taux, wandru wavote président. Normalement, be sho ketsi exact, sha au moins, ike autour, sha idja, ika différent. Idja tsena, hama nde zadjiri, harumwa ze bureau de vote, wandru wabala kanga, wandru sha, wandru wabala kanga, wendo shindoni, wandru wafanye bazari sha habala kanga, henda harumwa bureau de vote, mono vidéo, yo tsi ndo ngaratunga sisi. Ala kari zamba, apvo katsu tsatse balbala, izo information, rinikwa nantsi mzishiye, mana mziono, ze média za dunia pia wazionesa. Naam. Apvo rikahandza, rimunishiye nizo. Yapvo, ndizo ma juriste, mahuu, wahe Komori, wazamba. Izo ndizo ma diplôme ya doctorat en droit, wazamba ukana, normalement, ke sharia ngazo shistehilwa, itsobidi ze voti zila zanilewa. Kapvadjaka hunu, hau nda hunu, mana d'une manière globale. Sha idja, hama ndeli mzionao, ye cour wa décider ukana, ze voti, scénario ya mwando yafanyiliwa, ka ngwa confirmé wa mheshimiwa Azali Assoumani havotewa ha 57%. Sha eka e 40% yendjeza yapvo, iyo, raha, pvanu rilo pvanu leo, karidjashinda raparisa, rimwambe luka mena rahuma undja en ligne, rika utsaha riparise, e 40% ila nda. E 40% vurizwa yapvo yandjezwe 56%. Yo ila nda bo wa Komori. Mana rikase zidja ngiyo swa 57. Yo 40%. Yeyo ila nda bo wa Komori. Hafa mono ze réaction wanu wanandzisha wo pvanu, harumwa WhatsApp, harumwa indrini, watsingo zisa. Izo ndizo namwambia unu kana, ika ngapvo mndru ulo pvanu, udungo pvanu. Ikao ngwelewa ze enjeux zinu kana, ngudjo shinda hundre solution ya hundru, ya husu. To yarambiyo Malala, narambiya, djo mpara yarambiye. Sha pour le moment, raha, karidja parisa ze détails ya madira mwambiani. Sha karidjo ziparisa. Mana apvo ye arrêt yahe cour, ye arrêt yahe, ani, de arrêt yahe Cour suprême, ye décision yatolwa, iyo yone yandzihwa, itapewa, inikiwa, ipublielwa officiellement, idistribuelwa, ngarambo Mungu, kakaridja nikwa sisi, wandru wadjo kanizo, ngaridjo wambia warinike. Ridje, rione ze détails, mana izo zotilwa ze détails zo pia. Ili ridje rimnikeni nyi wa Komori. Mwelewe ze enjeux, mwelewe ze enjeux zahusu ye Cour suprême, ne ze résultats zatolwa. Eka mdwelewa, rikaya 16% idja 56, apvo pvatilwa 40%. Rikaya 62% ya Azali Assoumani yavotewa, idja itrilwa harumwa ye premier tour, idja pvaha idja itrilwa 57. Idja itrilwa 57. Yapvo yo 5, yapvo yo 5.5, yo moins 5%. Na hunu, harumwa taux de participation yendjeza, donc, apvo ila Kiki de la République yahamba, ngapvo parti ikao uvurwa yeheya, ngapvo parti ikao uvurwa yesiha. Izo, ze détails izo, karina ushinda riziparise, apvaha pvanu rilo pvanu. Emana hamba de rira mwambiani ka Moroni, rika iho, waka mvua indji, risana ro observer, wakati mvua yazia, magharibi, rizungulia, ridja himidwa hata Itsandraya. Tsi de heli yo mwanama iridjo? De namna iyo. Riwono rishuhudi, rimwambiani, ye kahawa heli pepeyao masiwani, ma militaire. Heli walio, wasécuriseo, wazunguliao, harumwa yentsi. Sisi ngarifikiriyo ndrongo ndzima pvanu. Ritsahe makandida wadjitamke, quelle est la prochaine étape? Mwisha Docteur Salim, la prochaine étape. Izo ya déclaré pvanu. Mwisha Kiki de la République, la prochaine étape. Ripara Mwinyi Baraka, kedja sonné. Ripara Abdou Soefo, kadjashinda ramparisa. Ripara Burhani Hamidou, tsi composé pvanu, kadjashinda ramparisa. Apvo mheshimiwa Azali Assoumani, uwo sa hafanya ye déclaration yahahe, no fête yahahe, ukaya wahundru mwono eze image harumwa iho Moroni, mtsudjuwa kahuzi ono mbapvi. Naam, tsizi, kawandzo talazo zimbapvi yapvo. Non, tsu, kapvatsi matalazo ziya iho. Sha rishindi riwono mbapvi. Mwanama Ahmed Hassan. Mndru yashinde mbapvi, yelewe mbapvi, harumwa emakandida watsanu, pvweka waka ushindania, pvwadzima na Raisi Azali. Sha mndru nguono harumwa enamna pvwekao zenataidji zende zalawa. Mndru haka ulinda ya ukaya e Cour suprême, ibidi watowe unkade, waunike wandru, ili mndru yadje yakentsi yaone. Pvanu e Cour suprême, ngapvo mahala fulani, walaluwa makesi, ngapvo mahala fulani, pvwapvira mada, zinu zontsi pia mndru kadjashinda hata ono unkade, halafu mndru nge uduni. Rewambo, reula wambiwa nge uduni. Hauka mndru ngudjuziso, eza bari hindri, zinu zahundriya daraja zilo he namna inu, makati wekao ibidi zonesiwa ya ukaya, emana iliyo helinu, djau, ini idja pvanu, he namna inu, ngapvo ntsongeza ini yadja pvanu. Yani, kapvatsi hasard quoi. Voilà, kapvatsi hasard. Ça veut dire karidjaka ufanya, mdjuka hamba dje. Lintsi loka na labambe, yo tsi de yadjiri pvo hari. Sha ngapvo ndrongo pvwekao zaka udungwa par étape, za kisharia, zapvira heze ndzia zontsi, za kisharia, wandru wabidi wazelewe ya ukaya. Eka leo candidat fulani, hakana nukta 4, ahundru 10, Ngebidiyo mdru yadjuwe e détail. Ese la ndahu hata ndahu. Ye inu hala ndahupvi hata ndahupvi, yaka ushindi yahundre ye 10 ila. Eka we hakana 20, isi 11, sha ngebidiyo pvwake détail. Preuve zidjo honeha ho zidjo honeha ho matsoni, ili mdru yashinde yarambuwe ya uka kweli, kapvadjapvira ndrongo pveka, kazidja ladhimu. Sha Mohamed Daoud ngena haki, yambe ka inu lastiki yavurwa. Pvanu pvasa, mdru ngudjo subutu yaonese uka, pvala candidat Mohamed Daoud Kiki, hama ngena haki ya uka inu lastiki yakauvurwa. Donc, wakahuivura, wakati la ika ilimbi, apvasa wailedjeza mna hindru. Mwana. Ahmad Hili mdjuwao watukufu wa Komori. Rimwelezani pvanu, hukaya, yaani ye surprise, ndo ukana, Docteur Salim haka déclaré handani ka selon ze PV yalo nazo, ye nde premier. Ridja rono CENI wadja mdéclaré deuxième avec 20%. She Cour suprême, wo, wadja tria Docteur Salim, 11%. Ça veut dire que, yapvo, ye hapunguziziwa. Nukta shenda. Nukta à peu près shenda. Oui, nukta shenda. Oui. Na pvo nukta shenda hapunguziziwa iyo, zo voix zindji. Est-ce que izo zipvunguziziwa he makesi yamba yanulewa? Ye ndahu exactement? Ye parti ndapvi, ye bureau? Parce que izo, ngebidi pvwake détail. Izo détail kawo ngebidi yambilwa. Mahala fulani, mahala fulani. Ewa, est-ce que nde makesi pia? Nusu, un, deux, trois, quatre. Izo rikari zamba, izo, ze enjeux zinu pia, zinu rikari zeleza pia, mwana ma Irdjo. Harumwa Chaîne Libre de Comores inu rikari mwelezani ze enjeux zinu, heli zidjo kudjiri. Mwambiyani ndro, rikari leza ndro. Sha umuhimu, pvanu hopvunguza, ngadjo amba hopvunguza yo facile. Hopvunguza yo facile, kaka Docteur Salim hakana 20, hadja hambwa hatowa. Maana hapvunguziziwa, apvo hadjo amba ukana apvo zanulewa. Eze ndjeza. Izo zikanda. Eze ndjeza, izo zikanda. Maana eze ndjeza. Kiki de la République amba ukana ngapvo lastiki yarumishiha. Wotsi ndasi. Ngaramba ondro, Irdjo, nado préciser ndro. Naam. Wotsi ndasi, wo Kiki de la République nde hamba. Kiki de la République, Mohamed Daoud, nde hamba ukana, ye heli yaona hama pvwaka lastiki na dama, wandru wakora dama. Maana ye, sisi ngari, harumwa ye recherche hatru ngari ukana. Hopvunguza yo facile, mdru apvunguze, mdru atowe argument ukana, ripvunguze ye argument ndo ukana, ranule certains bureaux de vote, apvo ranule, ye pourcentage isihi. Ye ndjeziwa. Yapvo yendjeziwa pvwaka makesi yakalala iho, finalement, ndaranga yawazo yendjeza. Yo hypothèse. Yendjeziwa. Est-ce que ritsorenga stylo rikaza harumwa feuille rifanya calcul rendjeza? Mental. Calcul mental. Kute mental. Hai. Yidja. Wanu ngwadjuzisao. Yendjeza, yendjeza dje, ngapvo wana mege pvanu. Hino wakati kutsola Ahmed Hassan, unambiye. E 40%, s'il te plaît. E 40%, yo yendjeza. Yapvo pvo yendjeza, sisi karina ushinda rifanye hypothèse harumwa mbepvo yendjeza. Mana pvo yendjeza, ridjua, Hamadi Helera mwambia lo kaketsi nyangu. Mdru yeleze yendjeza namnadje. Izo maudu, bese maudu. Ouais. Hau, bese maudu. Ridjo sana, rifanye muhimu, ridje ridjuwe namna yendjeza. Yendjeza namnadje, yendjeza namnadje. Parce que ketsi nyangu ho mdru tso imaginer, ukaya yendjeza, nde mana Kiki de la République, ambesele twara mola Kiki de la République, nde mana kwamba kapvwaka lastiki, mana yo hwendjeza yo nyangu sha hopvunguza, kartsu. Yo namba udziro. Yo namba udziro. Halafu, ndo pvanu raoneso ukana, wa Komori, wa muhimu ndo ukana. Opvahanu yapvunguza, Docteur Salim honesa le twara mola hahe, wanantsi waka mwishiya izo wadjonesa, sha hopvunguza ndo ukana. Rifanya calcul. Rifanya calcul ridjuwe ukana. Ye taux yaka 16%. Yadja yo augmenter 40% yadja yeta 16. Yapvo izo zilanda. Rihundru tsena. Ye nombre wandru wavoti yiheya. Yiheya mana ika 55 ngiyo 174 à peu près. Apvo sisi rimagine ukana, yo imagination yahatru, yo hypothèse. Rimagine ukana, ngapvo makesi yatsuka yawaziwa. Yo première hypothèse. Tsi ndeliyo? Non, ouais. Ngapvo makesi yatsoka yawaziwa, yende yarengwa yawaziwa, itrilwa. Ça peut être, idjo kiri c'est faux, idjo kiri c'est juste. Yo hypothèse. E uza pvili, ngapvo voix zaka zawaziwa hale, sha kazidjaka za comptabilisewa. C'est-à-dire, kariwaza, zika zawaziwa zihantswa à côté, au yo kiri, pvanu mwanadamu ngudjo pvewa, l'erreur est humaine. Mwanadamu yodjo, kapvatsi mndru tsu pvewa duniani. Mwanadamu yodjo pvewa, ngarenga ukana apvo, yodjo kiri pvawazwa, pvafanywa décompte ya voix iho, wandru wawaza iho, kazidja calculer harumwa ye prise en compte. Halafu finalement, wadja, ah, pvanu ngapvo voix tsa zinu zatsoka za prendre en compte, zirengwa zikaziwa. Ani yo hypothèse. Hau ndiyo rahamba ukana, makesi kayadjaka yawaziwa, idje iwaziwa. Sinon, kangapvo mndru pvanu mutaalamu, ngudjo shinda randzishe message pvanu, ya ripare. Sha nandzihe message, commentaire pvanu, hadjo mtine numéro pvanu, mndru atsipare WhatsApp, mndru atsipare mahala atsoandzishwa, s'il vous plaît. Mndru natsoandzihe numéro, commentaire pvanu. Harumwa écran ridunga, ori dona sheleke bug, rite numéro, mndru yapare yarelezo kana ye 40% iyo, yo nde équivalent ya ndrongo fulani hata fulani. Mana ze détails harumwa arrêt yahe haute juridiction, yahe le baraza kuu la mahakama, raha, pardon, karidja hundra ye détail. Donc, ndapvo iyo détail muhimu, kaori kantsi hama kahadodo, ridje riwone, rimunishiyeni, heli zafanyishiha, yetohe 40%. Parce que ni mndru. Izo, ndizo rabidi rizitsahe usiku wa maudu, wandru wasane, wazeleze. Ili Wakomori washinde warambuye ukaya, inu ngiyo pvanu, he namna inu, inu kayidjadja pvanu, kayidjatsodjiri ha pvanu. Esha ngiyo pvanu, hasibabu ya ndrongo fulani. Hau ngiyo pvanu, hasibabu ya namna fulani. Donc, ngamwono ya ukaya hama, izo bidi rizitsahe. Ritsidje rifanya na labambe. Sha rike sûr, nizo rizambao, rike na upvenu fumbapvi, shilo adjuka uridunga, washinde warambuwe. Raha ne kardo andzari rambe ha namna nyindro djina mwanama. Oui, hama nde heli mdjuwa wo bo wa Komori, hama nde heli namwambiyani, ye gouverneur Ndzuwani, Docteur Zaidou, havotewa, hama nde heli mdjuwa wo, ze pourcentage zitrilwa, zitrilwa, Docteur Zaidou, Docteur Zaidou havotewa de plus de, en tout cas, ha dépassé 50%, hein. Docteur Zaidou Gwandzima. Non. 51% ou 50%. En tout cas, Docteur Zaidou, en tout cas, havotewa. Tsidjuwa zamba pviye taux exact ya pourcentage. Haya, woyi Mwali, Chemina. Bibi Chemina. Bibi Chemina, havotewa ha 50%. En tout cas, pvahe Gwandzima. Ibrahim Mze, Gwandzima. Ibrahim Mze, haka havotewa à 51%. Harumwa le premier tour. Bon, est-ce que ngiyo 51 ou 50%? Angalia, vérifier yapvo. Zaidou ngena 50 virgule Voilà. 86. Voilà, c'est ça. Yo ndiyo nakana imaginer 50, voilà. 50%. Chamina, Zaidou Chamina ngena Ndzuwani. Ouais, Docteur Ndzuwani. Zaidou Ndzuwani havotewa 50%. Ehe. Chamina. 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 Mwali. Ngena 51,6. Mwanamshe. Havotewa 51,6. Ewa, Ibrahim Mze. Ibrahim Mze ngena 50. 50. Yahuda ila. Abo virgule, ino 50,66. Voilà. Yo nde ila ramwambia nuka, kardo angalia yetu. Yahe ma gouverneur ngiyo presque ndzima. Ouais. 50, 50 virgule 50. 50, 51. 50, 50. Yo presque yo ndzima, puisque ouais. Kardo angalia ila ngena virgule 26, ila ngena virgule, ila ngena 50. E kardo angalia ye taux de participation yahe ze Gwandzima, ngiyo presque, nge vario, ali, ketatso dja par hasard ya sa c'est 49, sha par hasard ngiyo 50 na 50 na 50. Donc, izo, yo constat, kaunga rifanyao, ukana, harumwa ye ma gouverneur, wavotewa Gwandzima, wa confirmewa ne Cour suprême, usiku wa leo unu mwanama Irdjo. Idja tsena, président Azali Assoumani havotewa ha 57% au lieu de 62, yapvo izo nukuta ntsanu zapvunguza, yo 5% yapvunguza, ikao ye Cour wazifanya. Izo ndizo nakandza rimwelezeni, ukana usiku wa leo ye Cour suprême, wende na utowa ze résultats, wa confirme Gwadzima, hama ndeli raka ramwambiani zo, ye Gwadzima, ye régime, warenge ze hadhari zahao, mwanama Irdjo, wende na urenga ze responsabilités zahao, hama nde kama laada zo zifanyirishiha, wa assurer sécurité yaho wanantsi, watsike mndru, watsike ndzi djo disa. Ngapvo wandru wendji tsena ngwao harumwa mabehewa, hama ndeli mdjuwao, ngapvo procureur de la République yanda hasouligner pvanu ka ngapvo wandru wambwao harumwa conteneur, tsi msa, monsieur le ministre, Kiki ngo confirme ka ngapvo wandru walo harumwa ze conteneur, wafungwa harumwa conteneur, hali tsena haretire, faut rike honnête, haretire, hamba ukana, non, non, non. Ngudjo ka kapvatsi wandru walo harumwa clim. Ah, ah, voilà, c'est ça. Hamba ukana, o muhimu ngudjo ka kapvatsi wandru walo harumwa climatisation. Sha ndo ukana, heze conteneur ka wandru watrilwa iho, hali tsena harenvoyer balle ka nyi nde mwazamba nyi ma journaliste. Nyi nde mwazamba, en tout cas, zo zambwa, si Chaîne Libre des Comores, si nde razamba, hein, il faut ze ndrongoo zike clair, maana ndizo rahamba karidja hundra uhakikifu. Ni si Chaîne Libre, kapvatsi mndru wa Chaîne Libre nda hundra uhakikifu, yahakikisha ukaya kweli ngapvo wandru watrilwa harumwa conteneur. Sha izo information kao zilawa na presse ndo djina, ngazi ngambishihao, wanu ngwazi commenteyo. Sha sisi karidja towa ze information izo. Sha nga wananyasi wazitowa, wambe wa vérifier, yo sana ngashiki, yo ngasho wandru wazitowa. Tsi nde heliyo? Naam. Wandru wazitowa, wambe wazi vérifier, yo engagement yahao. Sha sisi, Chaîne Libre des Comores, kamdja paro sha ramba pvanu ka watrilwa harumwa conteneur, mana karitsina udhibitifu waheze ndrongoo izo, sha wanu ngwazambao. Kiki pvo za mshinda yazamba, narudi namrépéter ukana, monsieur le ministre, ngwazi confirme ukana, ngapvo wanantsi waretewa walo harumwa conteneur, mwishe zo yahamba, hamba ukana, izo, tsamba sha, o muhimu kwatsaru, kapvatsi walo harumwa climatisation, sha nyinyi, ema me journaliste ndo hamba. Nyinyi nganyi wandru wendji ka ngamzamba, o ukana, wandru wendji ngwao harumwa conteneur, yo nyi nde zimanga zo nyinyi. Tsi nde heliyo? Nde namna. Sha sisi, Chaîne Libre des Comores, karitsina, karidjamba zo ndrabo, sha sisi, hau zo kweli. Hau zo kweli, sha sisi karitsina uaminifu, hayo. Ah, ah, karitsina source yahazo. Karitsina source yo tsongeza ri kuzikubali ze ndrongoo zo ka zo kweli. Sisi si ma honnête, ngarisana, ngarombo Mungu rike ma honnête, uratsushinda razi confirme, kanodja rambe rizi confirme, ka karitsina information, yotsi aibu, ke mndru kadjashinda parisa information, yo nde hela he dunia, ngapvo wakati mndru shinda parisa ze information, ngapvo wakati mndru kaparisa, wananya wandru djina woziparisa, yo, tant mieux, yo nde information, yo nde ze journaux, yo, ka wananyasi waziparisa wazamba, yapvo yo, sisi, ngaridjo zi commenter babi sha karino shinda rizitowa hama sisi nde razihakikisha. Eza saya, wa Komori, usiku wa maudu, hama nde heli mdjuwao, usiku wa maudu, usiku wao, kao, ngohendao no hudja, maudu, maudu usiku kao, wanantsi wa Komori, ngwandzao wadjuwe pvo tasi, ani warenge ze, wa occuper ze occupation zao, occupation zao, wasa wende mwazini, wasa wende mwa likoli, wasa wende waone ze famille, yani circulation des biens, des personnes. Est-ce que maudu, wanantsi wa Komori, wadjodjuwa wende hazini, circuler ha usalama, wende ha usalama, sisi karitsudjuwa, karitsudjuwa, sha ndo tsokana, ngaridjo sana maudu, sani rizungulie rione, riombe, rione, riombe, wake usalama, hena, mana yo mndru omba wake usalama, rizungulie. Kapvo mwananyasi tsoyi yarulizao harumwa ye taux yahe 50% no 60%. Le score de 57%, c'est exactement le score qu'a donné les médias français. On comprend leur complicité. Philippe YSF ngwambo ukana, comme par hasard, ils sont tous votés à la hauteur de 50%. Bon, yo, ila constat rafanya, kari remarque ukana, les trois candidats wahe gouverneur, Kawo wahe CRC watsovote wa hagwa ndzima ha 50%. Ouais. Ah. Heni mndru nge harumwa 50. 50%. Heni mndru nge harumwa 50%. Donc, comme par hasard, kapvatsi ya tsosi amna 40, yaka 49,%, hau yaka 49, sha, toujours 50%, mana yo nde barème ikao, eka mndru a dépassé 50%, pvo mndru ngwendo direct, selon le sharia shahe ye Komori. Tsi nde heli yo mwanama ye Irdjo. Nde namna Donc, iyo. Yapvo ka nganya suala, hau ka nganya commentaire mwandzo mwifanye, ngamdjo djuwa uzisa yo, sha almuradi, yizo nde ze habari zahusu ye journée ya leo, raka handza, ridje rimwoneseni, ha usalama, ha amani, rimwoneseni izo, no, yarombo Mungu, ye ntsi hatru, Mwenyezi Mungu yaribarikishe ntsi, yarinike amani, yarinike amani na usalama, na unono, ba unono muhimu, wake amani na usalama, na unono, unono muhimu. Sha ndo ukaya ye message ye muhimu, ya Docteur Salim na Kiki de la République, di Kiki de la République, ha lancer appel, hapveha message ye muhimu ya daula Azali Assoumani, harumwa ye ndzeni mbari za Chaîne Libre de Comores, hamlancer ukana, kayiri, yaziye, ya réfléchisse, ya parwa nanya, wakentsi, wahundre shawira harumwa ye ntsi, ba ka nde heli inu kapvatsi mndru djo dja investisse, kapvatsi mndru djo dola mali yadja investisse, ka kapvatsi stabilité politique, stabilité, yapvo sisi yo rajouter yo, sisi Chaîne Libre de Comores nga rajouter yo ukana, kapvatsi stabilité juridique, stabilité sociale, sha Kiki de la République yo yahamba stabilité politique, wo ye ma investisseurs, wo kawahara, hwenda harumwa ntsi wende wado watowe ze mali zawo, wa créer richesse, wa créer entreprise. Izo ndo mwananyasi Kiki de la République, haonese muhimu wa daula, kaya, il n'est pas encore trop tard, hein, il n'est pas encore trop tard. Ngudjo djuwa yaredjeyi, yatsahe wananya, wakentsi wahundre suala, solution. Wahundre shawiri harumwa mkabala, ya harumwa ye makati lano yanu, harumwa ze ndrongoo zinu. Docteur Salim rimshiliya, yapvo yarongoa pvanu, harumwa Chaîne Libre de Comores, harumwa ye première réaction yahahe, haonesa ukana, wowo, wadjo onana ki candidat, wadjo onana ki makandida kawo waka harumwa ze hele, wahundre ye solution wadjo kofanya, ili wa continuer combat. Izo ndizo Docteur Salim yahamba. Wandru wadjina, makandida wandru wadjina, karidjashinda rwaparisa, ripare ze numéro zawo, mzimono, kidjasone. Ngapvo problème ya réseau hunu, hama ndeli mwonao, wakati nge bege, ngarombo Mwenyezi Mungu kana. Apvaha ngarombo Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo zinu, rizihise ha usalama. Sha umuhimu ndo ukana, facteur temps, c'est très important. Le facteur temps, c'est très important. Ika leo na 72 heures, situation ngiyo calme. Apvo sisi, Chaîne Libre de Comores, ngarambao ukana, yapvo, ye ngwandzima ngedjo dungiya, kapvana kata problème. Ndeli rifikiriyo, irisho, ngarionao ukana, ye situation apvaha ngiyo sous contrôle. Ha, mwanama irisho, situation ngiyo sous contrôle. Igwa yende, ndo tsolindi apvaha, rione. Harumwa 72 heures. Harumwa 72 heures. Voilà, yo ndiyo sisi Chaîne Libre de Comores ridjinikao. Apvapvaha. Rione, est-ce que ngedjoka hors contrôle, hau sous contrôle? Voilà. Est-ce que ngedjoka sous contrôle hau hors de contrôle? En tout cas, hama ndeli mdjuwao, ye muhimu wa daula Azali Assoumani, apvaha ikobidi, comme hama ndeli djulo officiel, ikobidi apvaha yaparwa no wananya waheze ntsi ndrwadjina zahe ntsanatsa zahe dunia, wa féliciter, ngaridjo kantsi, rilinde, ze ntsi, ne ma président wadjo ko féliciter, hein, officiellement, iyo, kama laada, iyo nde kidiplomasi. Iyo nde kidiplomasi, parce que ile ka provisoire, idjo kiri wakenye changement, eke ka validewa, hau ke deuxième tour. Donc, apvo kidiplomasi, yapvo kapvatsi normalement kedjabidi ke wake mndru ya mféliciter de manière officielle, harumwa ye diplomatie. Sha apvaha, ngiyo confirmé, ye haute juridiction. Sa confirmé, ya apvaha, ye diplomatie, ngedjo renge rôle, wananya waheze ntsanatsa za dunia, wampare wamferesheye, ikao ngaridjo zidunga ana kwa ana. Tsi ndeliyo. Naam. Dje ridunge ana kwa ana, ridje, ridjuwe, ze ntsi ziféliciter ye muhimu wa daula, Azali Assoumani. Hama ndeli mdjuwao, ikobidi ye muhimu wa daula yafanye déclaration. Ikobidi yafanye déclaration. Apvaha, ya fanye déclaration, haro, ya nesu wa Komori. Iyo nde hali kembo havotewa, hama nde heli mdjuwao, usiku wa leo, wakamvu wabeshwa wa, e mouvance waka Heritage. C'est ça, Heritage. Non. Waka iho, waka ufete, wafete e victoire yahao, entre guillemets, nde heli wo wonesao, wako fete, e discours, sisi ngarambao, kama liada, kai, ye mhuu wa daula, djo mkini yahe, wore daula yafanye discours officiel, yafanye, ya adresse le twaifa, no wanantsi, mana sa ha confirmé wa ni Cour suprême, mwana Mahirdjo. Donc, yengi yapvo, karina nda hata hale, karina nda hata hule, wa Komori. Naam. O muhimu ndo pvanu rakandza, ridje rimwonesheni zadjiri. Non? Donc, Mwenyezi Mungu udjo djaaliya rike ha usalama na amani kamwe wapvendzi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.